E mārama ana tātou kei ngā wiki kōtata ki te Kirihimete tātou, ko ia e kaha pōuri nei te hunga e whakahaere ana i te whare umanga o te tāre Māori rā o Pipi Mā, kua urutomokia tō rātou whare e ngā nanakia ringa kakama. Nō te pō nei i urutomokia ai, i tāhaetia ai te hia manotāra rauemi taputapu i tō rātou whare i Rotorua. E ai ki te pūrongo a Irena Smith, kei te tono āwhina ngā kaiwhakahaere matua i a Pipi Mā, arā a Kristin Ross rāua ko Hōhepa Tuahine, kia āwhina te hapori i a rāua ki te hopu i ngā kaiā nei. He taonga reo Māori e arohanuitia ana i te wā kāinga nei me te ao whānui. Ko Pipi tōku ingoa. E tino pukumahi ana mātou i Pipi mā, ā, ka mutu e pokea ana e ngā āhuaranga katoa o tēnei wāhanga o te tau. Ā, nō reira, kia tae atu ki te wheketere ka kite i tērā āhuaranga, ā, āe, he, ka pā, ka pā pōuri, ka pā pōuri, engari ka whakaaro hoki he aha rātou i pēnei ai. Nau mai ki tō mātou kōhanga reo! Nō te ata nei ka kite ngā kaiwhakahaere o Pipima he mea tāhae a rātou rawa e te nanakia. Koinei te wāhanga o te tau e tino puka, pukumahi ana mātou ki te tuku i ngā Pere ana ki ngā tamariki mokopuna o te ao whānui tonu, ā, e pokea katoatia ana mātou, ā, ka tūponohia tēnei āhuaranga hōhā, hōhā ake nei. E ai ki a Kristin Ross, neke atu i te 4000 tāra te wāriu o ngā rawa, pēnei i ngā rorohiko, ngā ipapa, pouaka whakaata, pūtea hoki. Ehara i te mea ko ngā tāre anahe, engari ngā mea Kua roa māua e penapena pūtea ana ki te hoko i aua rawa, ā, ka haramai tētahi i tētahi pō kotahi, ā, ka riro atu aua rawa rā. Nō reira, koirā te hoha ki a māua. E tū ana tā rātou wheketere i te taha o ētahi atu ki Whakarewarewa, Rotorua. Ahakoa i whai rātou i ngā whakatūpato katoa mō te tiaki i te whare me ngā taonga o roto, Auare ake. Ā, nō reira he whakamataara kei te wheketere, i raka katoa ngā wēne i te matapihi, ka mutu ko e ono ngā wheketere i te wāhi kotahi, ā, he kēti hoki ka rakaina, nō reira kāre e taea tētahi waka te kuhu, te puta rānei, ā, i haere tētahi mā, mā raro, ā, ka tae atu ki ngā wēne, Ka whati mai ngā weni ka kuhu ki te taha i ngā mea. Ko te mea pāpouri hoki, he rua wiki noa iho i mua i te Kirihimete, me te nui o ngā taonga hei tuku atu ki ngā tamariki. Kua kōrero ki ngā pirihimana, kua tukuna te kōrero ki te Pukamata, e rere ana te pānui, ā, nō reira, mā te wā e kite ka ahatia te pokokōhua rā. E ai ki ngā pirihimana o Rotorua, kei te haere ā rātou whakatewhanga, ka mātakitaki anō i ētahi pikitia i mau ake i tētahi kāmera CCTV o tētahi o ngā whare kiritata. Irina Smith, Te Karere.